Bismillah, ready stock banyak mesin fotokopi rekondisi, garansi sampai 1 tahun. Langsung aja datang ke cabang terdekat kami, tes mesin sepuasnya. Kalau cocok langsung kita antar. Gratis ongkir, gratis instalasi. Pokoknya gas aja langsung. Ini ada beberapa mesin yang ready, boleh langsung dikepoin. Nah, ini mesin baru brand new ya dari Kyocera. Kita juga nyediain paket usahanya. Jadi jangan khawatir, info lebih lanjut silakan hubungi WA.